Kini nan tasangkuik, nan sakik tu lianyo aja. Iya kan? Ah, nyo bitu-bitunyo dek bidan. Ah, nyo bapacik, "Maafkan ambo yo, Da, kok mati ambo." "Iyo," kecek. Akhirnyo oto ambulan rusak lo, ndak ado ka pambawo ka Padang. Alhamdulillah, lahia jo anak ko, Pak. Pencong mukonyo ko. Ijau tu sarupo taruang babuih. Bab itu, ndak jalan darah. Hanyo bitu-bituan dek bidan. Manangih lah nak. Nyo ndak manangih tu. Ah, kalua tangihnyo saketek. Kini umuanyo lah 46. Badago. 2 tahun sudah lahia tu, baranak lah nyo liek biduo. Nyo lah lupo sasakik tu. Bapak ibu. Ah, sampai limo kali baranak. Jadi urang nan baranak sampai 11 tu, kan, Pak, bininyo palupo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simpang Piai jo Tupak Tangah, simpangnyo tigo, jalurnyo duo, tataplah kito taat kapado Allah, mudah-mudahan bisuak masuak sarugo. Amin. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Tapi ingek, nanti mati juo. Sagalo kaji lah dibaco dek ustaz tadi. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Buliah ambo batanyo ciek? Jan naniang sajo, jawablah. Nan ka ambo tanyo ndak barek doh. Ma nan manih, tabu di pangka jo di ujuang? Ha. Nan ambo tanyo tabu. Kalau samo sajo kecek ibu, manih tabu pangka jo di ujuang, tu lidah ibu ndak aia tawa sih. Lah, aia talingo paik, aia mato asin, aia ludah tawa. A sababnyo tu, mangko cako itu, Bu. Aia talingo paik. Misalnyo kok kito cubo sudah mandi, awak, iya kan? Ha, kan ado manguniang, cubolah. Paik tu. Kenapa? Telinga ini sensitif. Mangko dipaikan dek Allah cik talingo jo aia nan masuak ka dalam tu. Kalau masuak sipasan nan aluih, kalimai dan sagalo macam, itu nyo lari kalua baliak. Paik. Aia mato ba mangko asin untuak maubek retina mato kito nan rusak. Jadi, paralu juo sakali-sakali manangih. Ha. Iya kan? Itu kalua aia mato. Ba mangko aia ludah diagiah tawa, supayo tantu dek awak nan ma nan ambacang, nan ma nan rambai, nan ma nan manggih, nan ma nan durian. Kalau indak tawa aia lidah awak, Bu, para jamaah, awak takicuah taruih. Ado nan mangecek samo tadi, tabu ujuang. Itu lidah indak aia tawa lidah. Sia tadi itu manunjuak lah. Nah. Jadi tabu manih di pangka, amba ka ujuang. Iya kan? Ah, kalau ambo ulang lo mangaji baliak, lah taujuang tabu tu tibo dek ambo. Atau ambanyo lai. Iyo. Tibo di tabu, yo, Buya, yo, itu enak. Iyo kan? Nah, tapi kini ambo tanyo ciek lai. Walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam urang, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam baliak. Yo. Kok amuah kito mananam di tanah hitam, kapanehan lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu juonyo. Amin. Ya. Ambo ulang kaji baliau tadi saketek. Baa mangko Nabi Ayub kutiko sakik ndak mamintak sehat. Nan baliau mintak duo sajo, jan lidah ambo jo ati dimakan ulek. Lah 17 tahun sakik tu. Kenapa? Karena lidah dan hati itu alat berzikir. Iya kan? Kalau berzikir dijaga malaikat. Kalau berzikir meniti sirat dibimbing oleh malaikat. Iya kan? Ah, makonyo lidah awak indak ado nan baulek. Ado nan baulek lidah ibu? Ah, tu mangko jan bagunjiang jo zikir lah. Lidah rancak, tapi untuak bagunjiang. Iya kan? Lidah rancak, tapi untuak maupek. Ati sehat, tapi baburuak sangko. Ah, itu nan ka kito jauahan. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, sabanta lai abih bulan Sya'ban. Nah, ini lagi, acok jo awak manyabuik Muhammadiyah tarawih tanggal 17. Ndak ado Muhammadiyah tu doh, Pak. Menurut hisab. Hisab tu, Pak, salamo dunia takambang, lah tantu pabilo mulai puaso, pabilo hari rayo. Tapi di pemerintahan ada namanya ru'yat, sidang nisbat. Ah, diulang baliak mancaliak. Kalau manuruik hisab, ya kan, nan lah dihisab untuak salamo sampai hari kiamat, tu lah ado jadwalnyo. Ah, untuak baisuak, manuruik hisab, kito tarawih tanggal 17 Februari. Sudah salat Isya. Jadi, apo persiapan awak untuak manyambuik Ramadan ko? Ibu-ibu dan bapak-bapak, pertama minta ampun dulu. Karena 11 bulan yang berlalu, biar ustad, biar buya, biar haji, ya kan, biar pimpinan pondok pesantren, ndak ada yang tidak berdosa. Yang tidak berdosa itu hanya Nabi. Nabi Adam pun pernah berdosa. Apa? Memakan buah khuldi. Tapi setelah minta ampun, ndak nyo ulang lai doso-doso. Akhirnyo Nabi Adam masuk sarugo. Ah, itulah harapan kita. Kita ndak bisa terlepas dari dosa. Kok ndak na doso gadang, doso ketek. Tapi ado awak mangatokan doso ko gadang, sabananyo dianggap ketek. Ado tu. Nah, kini ambo buek contohnyo. Ibu-ibu kan ado kongsi kamatian siko. Yo. Jadi supayo baban ko ringan. Ado jo di Pauah ko ciek lai kongsi meja putiah. Nah, ado tu. Tu apak-apak tu banyak nampak tu. Kongsi ka kongsi tu rancak tu, sabab urang basatu. Al-jama'atu rahmah. Berjamaah tu rahmat. Wal firqatu azabah. Berjamaah alumni SMP 14. Berjamaah samo jo majlis taklim. Bekerja sama bersama pengurus masjid. Terlaksana malam ini, Pauah berzikir. Jadi, apo sipek nan dipakai jamaah? Berjamaah. Bu, ado ndak suami ibu nan tukang kayu? Lai. Ha. Ado garagaji di tukang kayu ko. Tilantangan garagaji tu, ah. Caliak matonyo. Piciangan mato sabalah. Kiro-kiro mato garagaji tu luruih rataknyo atau pencong-pencong? Pencong-pencong. Kato awak ndak ka badayo doh, Pak. Sabab tagak se ndak luruih. Tapi karena mereka berjamaah, pulang painyo membawa keputusan. Banio, bantalan kereta api, basi, putuih dinyo. Itu karena berjamaah, jamaah. Pak, apak lai tahu alua kincia? Di ma nampak dek apak kincia nan masih jalan di Sumatera Barat ko? Kalau lai indak rabun mato apak. Di ma? Di tapi jalan ma, di ma ko? Iyo di aia angek. Ha. Kalau diantaan padi sudah dijamua ka kincia tu, sapakan alun juo jadi bareh tu. Ba mangko baitu, alunyo tu ndak saiyo, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Bunyinyo kareh, kutungkang, kutungkang je. Ah, tapi indak caruah padi jadi bareh. Karano ndak pernah bersatu, balain pandapek sataruih. Iya kan? Ah, jadi karena persatuanlah semuanya terjadi. Jadi, dosa yang kita bikin selama 11 bulan, kita minta ampun. Minta ampun ko dek sayangnyo Allah ka awak, Pak. Indak takana dek awak nyo kanaan. Ado ndak di dalam Quran Allah manganaan awak minta ampun? Dapek di Ibu ayatnyo? "Wasari'u ila maghfiratim." Ibu nan pernah sekolah di pesantren, itu fi'il amar. Kok lupo awak minta ampun, nyo suruah dek Allah bersegeralah minta ampun. Kenapa? Karano sayangnyo Allah jo awak. Iya kan? Doso kami banyak bana, Ustaz. Lah gadang na doso. Tangguang kami minta ampun. Kok masuak narako na kali basamo-samo, ndak awak sorang sajo. Jangan seperti itu. Di dunia ini ndak ada yang tidak diampunkan dosa oleh Allah kecuali dosa syirik. Ya kan? Jan putuih aso. La taqnatu bi rahmatillah. Ya kan? Jadi kalau kito lah diampunkan Allah, ya kan? Sarupo Nabi Adam tu, ah. Jo isi jo amal-amal saleh lai. Di ma urang ko ditampekkan nanti? Di sarugo. Wa jannatin arduhas samawati wal ard. Ditempatkan dalam sorga yang luasnya seluas langit dan bumi. Ah, sekarang saya tanya jamaah yang hadir, mau masuk sorga atau mau masuk neraka? Apa kunci sorga ini? Yang paling penting kuncinya itu apa? Salat. As-salatu miftahul jannah. Salat itu anak kunci sorga. Ambo caliak urang awak ko, Bu. Kalau lah pai maanak pisang, babendi-bendi mah, bahiasi bendi. Iya kan? Pai manjapuik marapulai, anak daro, ah, tu ndak tantu jo salat tu. Iya. Kutiko urang azan, awak di jalan. Adona makanah dibao, kok pai awak bauduak, abih badak. Awak pai ka salon nah tadi. Tibo di rumah anak daro, lamo lo duduak, tingga lo salat asa. Abih ko tibo di rumah magrib, ya kan? Takalok di kurisi tamu, ah, kecek uda, "Diak, salat dulu, Diak. Dek latiah bana dah. Baisuak salat." Ah, baisuak salat subuah, ya kan? Usalli fardal borongan, zuhur, asar, magrib, isya, subuah. Lai ado ditunjuakan guru usalli fardal borongan? Anak daro ado marapulai nan nyo arok. Marapulai ado anak daro nan nyo arok. Nan tukang kipeh ko an dapek. Ah, salat tingga lo tu. Ado lo sabagian ibu-ibu ko lai nyo ingekan udanyo, "Da, yo, awak ka baminantu ari ka puaso ko, Da. Anak awak ciek padusinyo. Si Buyuang sinan, si Upiak sinan." Ambo danga pangajian Majelis Taklim dari buya-buya awak, ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati uda, anak awak sorang, urang lain lo ka manikahan. Pak tuonyo ndak ado, kakaknyo nan laki-laki nan gadang ndak ado, adiaknyo ndak ado nan baligh lah. Tapaso wali hakim manikahan, dek uda ndak salat, salat lalu yo Da. Lah sudah nyo nikah beko, kok ka baranti uda, baranti lo lah baliak. Nah, itu juga ndak betul. Ya kan? Jadi salat ka manikahan anak sajo tidak betul. Ya kan? Ado juo nan salat bulan puaso sajo. Salat tarawih sunat atau wajib? Ah, caliaklah bisuak ko rami dari salat Jumat. Iya kan? Padahal itu salat sunat. Kapan? Ya, paliang-paliang 12 hari, 15 hari paliang banyak. Ah, sudah tu ko lah manyusuik lah. Samo jo padi sudah dilambuik kan taungguak tu. Ah, diangin, Bara nan ampu, bara nan boneh. Yang berkesinambungan amal itu dikerjakan setiap hari, ikhlas karena Allah, itulah amal yang diberkahi oleh Allah. Ndak ado istilah baramal ko angek-angek ciek ayam. Ndak ado. Iya kan? Basidakah ibu malam kini ko 10 juta, tu malakik mati, ndak ado sidakah lai, ndak suko Allah tu. Iya kan? Allah itu yang rutin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad darra. Orang yang ciri-ciri orang takwa itu yang menafkahkan hartanya di waktu lapang dan di waktu sempit. Nah, continue. Ndak ado wakatu lapang sajo. Tiko sampiknyo bainfak jo. Itu orang-orang yang taat, itu yang disukai oleh Allah. Nah, sudah tu, persiapan awak untuk puaso ko lai, saling memaafkan. Ibu-ibu sabagian kan lai ado jo suami. Lai. Kalau ambo ndak ado lai. Jadi, untuak sakasua ndak ado tampek minta maaf ambo lai. Iya, ndak ado lai. Kalau iduik jo nyo tu lai, nyo lah maningga. Bu, jan lupo salat ndak? Bara nan sibuk ibu yo. Karano salat tu nan ka maantaan ka sarugo dengan rida Allah. Paliang-paliang kini nan ibu agiah ameh, lah panuah tangan digalang, ado urang bagalang di kaki kan? Lai, subang, kaluang, cincin. Dan ambo manasihatkan, itu jan dipakai ka tampek nan rami. Jadi sasaran maliang, Pak. Kini maliang untuak itu tu, ibu-ibu, bapak-bapak, indak nyo rampok lai doh, tangan awak se nyo putuih jo pisau. Itu nekatnyo urang kini. Di sarugo nanti dipan dari ameh. Kurisi dari ameh, meja makan dari ameh, cangkie piriang dari ameh sadonyo. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Lai indak dirampok urang di sinan. Parampok masuak narako sado, indak sorang nan di lua lai. Nah, nan ka marampok aman. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Kalau ibu-ibu ko banyak juo curitonyo, Pak, lah sudah dibalian ameh tu, ajak ka balakang rumah. Kan ado sumua sinan tu. Kito caliak sumua ko lah baraia je. Ai nyo mambalakang tu ditulak ka dalam. Ya kan? Nyo pasti heboh tu. Tapi jan istri nan gaek, Pak, istri mudo. Ya kan? Tibo di dalam hebohnyo tu. Bacirotetnyo kan. Nyo bagalang ameh. Baiko, pernah dicuritoan dek Ustaz Das'ad Latif. Kutiko ibu-ibu heboh dalam sumua tu, kalua urang gadang, tingginyo 3 meter, giginyo sagadang kapak, marawang-rawangnyo kalua. Suami tu masih tagak di ateh. "Engkau siapa?" "Saya jin yang telah 1000 tahun dalam sumua ko. Mandanga induak-induak baciloteh ko ndak tahan ambo doh. Malompek ambo kalua. Apo lai suami ibu. Sadang jin sajo ndak tahan." Ya kan? Jadi, jan mantiak-mantiak ka suami. Ya kan? Nan elok-elok, nan ka sanang atinyo, salah sabuik suami ko. Bu, ibu picayo atau indak ambo curitoan jo? Kalau pandai istri menyenangkan hati suami, ya kan? Nabi mangecek tu, "Apo tugas kami para istri ko? Ndak maagiah nafkah suami kami?" Indak, tu tabaliak tu kecek Nabi. Tugas kamu para istri ko cieknyo, in nazara ilaiha syarrathu. Tapi tu banyak cabangnyo tu. Apabila istrimu itu, apabila engkau pandai menyenangkan hati suamimu, bagaimana? Ndak boleh keluar tanpa izin suami. Ndak boleh menerima tamu kalau suami ndak di rumah. Iya kan? Begitu menghormati suami, menyenangkan hatinyo tu. Kami laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo jo suami, Bu, ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman tu. Bu, tinggi karambia di Piaman atau randah? tinggi. Tali baruak tu panjang atau singkek? Ado ndak baruak ko nan mamanggok mamanjek karambia? Indak, Pak. Jo karambia-karambia mudo, nyo turunan. Kami kapatang ko mangaji ka Kampar, tu pulang parak siang. Dak tangguang karambia tu, di oto-oto cigak baruak ko. Karambia mudo, karambia masak. Ko dari ma ko, Nak? Dari Pariaman, Pak. Jadi ka Pakanbaru ko kasua, karambia, sagalonyo sayua, itu dari nagari awak. Jadi kalau sempat jalan putuih ka Pakanbaru, sayua samo aragonyo jo ameh. A baa mangko baruak tu indak mamanggok, indak baganyi mamanjek karambia? Inyo dimanjoan dek tuannyo ko. Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua. Tangah ari kutiko baruak tu bitu-bitu, nyo luma jo minyak GPU. Nan baun sarai tu, ah. Beko sore nyo agiah talua saparo masak jo manis salabah. Suami ibu ndak barana beda jo itu tu. Ya kan? Jadi sananganlah hatinyo suami. Ndak tantu dinyo karajo barek tu doh. Kami dulu jo Pak Sirnili ko di ma kami karajo, Bu. Iya kan? Di dalam pabrik. Tu diintai sadonyo dek bahayo, nan ka tasapik, nan kanai listrik, nan ka diempok basi. Sipatu sajo diagiah dek perusahaan, sipatu pengaman, pakai basi ujuangnyo. Pakai helm. Iya kan? Acu tu kami tu. Siapa itu? Supaya istri dan anak bisa sekolah seperti anak orang lain. Iya kan? Ndak tangguang bareknyo perjuangan suami. Sesudah itu kami acok mangaji lalu Sitinjau Lauik ko. Acok oto bolong rem, oto bababan barek tu, sopirnyo sia? Suami orang, laki-laki tu. Iya kan? Atau mangko tambah lamo, padusi ko tambah banyak, laki-laki tambah susuik. Nan karajo barek tu banyak laki-laki. Oto bolong rem, jatuah ka jurang, sia nan mati? Laki-laki. Kami ustad-ustad ko lah nan bajalan ko, ma nan tinggi risiko mati sabananyo jo bini? Ko ndak bini ambo kan lah mati tu ah. Tinggi risiko laki-laki lai mati. Urang bakabun gatah kini banyak nyo tangkok harimau. Karano kabun gatah tu sarang harimau dulu. Ditanami sawit, ditanami gatah. Di Lampung, bapak-bapak, banyak sawit ko nyo rusak dek gajah. Ya kan? Karano kampuang tampek tingga gajah tu ditanami sawit. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, harimau-harimau makan jawi ka dalam kampuang tu, Bu, dek tampeknyo lah tausiak. Iya kan? Jadi, banyak tentara Allah itu. Makanya, semuanya dijadikan oleh Allah untuk menjaga keseimbangan. Bu, ibu mangko dapek anak ganteng laki-laki, anak cantik perempuan. Kenapa? Karena ibu bersuami. Kerja sama yang baik itulah dapat kita keturunan. Bara nan ka rancak ibu kalau ndak balaki, ndak ka baranak. Picayolah. Kok baranak ibu ndak balaki tu heboh. Heboh. Ndak usah itu lai. Allah kalau menciptakan sesuatu, a nan nyo kecekan? "Idza aradallaha syai'a ayyaqulu lahu kun fayakun." Tapi semuanya itu berproses. Bumi ini kunnyo kecek Allah menciptakan, tapi berproses. Berapa? Kita baca dalam Quran. "Fi sittati ayyam." Proses penciptaan langit dan bumi ini, itu enam masa. Enam masa itu yang satu masa 1 miliar tahun. Enam masa, 6 miliar tahun, baru bumi ko bisa diuni. Ndak kun ado sakali doh. Kito liek surek Dukhan. Jadi bumi ini satu dengan langit, berputar-putar dari asap. Kemudian asap itu mengeras, pecah. Ada yang jadi Mars, ada yang jadi Venus, ada yang jadi matahari, ada yang jadi bintang, ada yang jadi Pecahnya alam semesta itu yang paling banyak jadi bintang. Iya kan? Itu prosesnyo 6 miliar tahun. Baru ado aia, baru ado tumbuah-tumbuahan, baru ado ikan. Lah ado nan ka dimakan, baru diciptakan Nabi Adam. Kalau Nabi Adam diciptakan, durian alun ado, a nan ka nyo makan? Ikan alun ado, ayam alun ado, a nan ka nyo makan? Iya kan? Ah, begitu ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, ciek lai. Bu, sudah nikah. Kan lah halal awak bergaul suami istri tu. Ruponyo manjadi sakali. Kun kecek Allah, lansuang istri ko ndak haid lai. Manganduang lansuang. Ah, proses kun urang manganduang tu bara? 9 bulan, 10 hari. Iya kan? Itu nan biasonyo. Kalau urang manikah, kun kecek Allah sudah nyo nikah tu. Lansuang manganduang, baranak pagi. Eboh ndak piai ko? Sore nikah barulah baranak sapagi. Eboh. Ah, itu kata Allah, itu kita menterjemahkan alam semesta ini dengan ilmu. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak, semuanya kehendak Allah, tapi kita diajari oleh Allah itu cerdas. Karena apa? Maka manusia itu otaknya besar. Karo pakai utaknyo. Iyo, tapi utaknyo ketek. Iya kan? Tu karo baruak itu jo. Manusia otaknya besar. Jadi apa saja bisa diciptakan oleh manusia ini. Iya kan? Tapi apa yang canggih diciptakan oleh manusia itu, itu semakin dekat hari kiamat. Ambo anak ambo di rumah, ko mali baju anaknyo, asa ka nyo bali, ndak ado pi ka pasa nyo lai. Balanjo online. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak, semakin mudah, ya kan? Kalau sudah semakin mudah tu segala urusan, iya kan? Dan kemajuan itu banyak orang berbuat maksiat dengan kemajuan, tu ndak lamo hari kiamat. Manuruik Allah. Tapi kalau manuruik manusia, lamo hari kiamat lai. Ah, contohnyo, tu buek flyover urang kini di Sinyo Lawik. Kalau tahu nyo kiamaik ka tibo, lai ka lah nyo buek jo itu. Ako percuma sajo dibuek, nyo. Sabanta lai hari kiamat. Ya kan? Ah, tapi menurut manusia, kiamat tu lama lagi. Ah, sekarang pertanyaan saya, hari ka puaso ko. Kiro-kiro kiamat ndak hari malakik puaso ko? Ndak kan? Insya Allah ndak. Nan bulan Ramadan abih Sa'ban ko tibo ndak? Pasti tibo bulan Ramadan. Iya kan? Tapi kita ini yang kelihatan sehat ini, bisa ndak kita menjamin atau menerka kita yang sehat ini akan bisa hidup malakik tanggal 18 Februari? Tu mulai puaso sudah. Ndak ado nan bisa kito tahu, Pak. Ibu-ibu, bapak nan datang kini kan sehat, kan? Tapi bisa ndak urang sehat ko mati? Bisa. Sudah awak mangaji ko, beko ado nan paniang. Nyo larian dek anaknyo ka rumah sakik Unand. Lansuang pasang infus. Sabanta infus tu nyo ndak jalan aianyo lai. Dialiah jarum infus tu dari kaki ka tangan. Ndak namuah lai lakek, tangga-tangga sajo. Tu nyo pompa dek dokter jo perawat dadonyo. Iya kan? "Bagaimana, Dok?" cek anaknyo. "Sabar yo, Diak, ndak ado liau lai. Pacah pambuluah darahnyo di kaniang." "Deh, tadi inyo mandanga kaji di Musajik Nurul Huda mah, Dok." "Iyo. Tapi inyo mati kini." Iya kan? Ah, tahu pangurus ko. Nyo umuman sakali. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Nurul Huda yang setiap subuh rajin membaca Al-Quran. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sudah salat subuh awak pai malayat basamo-samo. Atu ndak sadonyo awak tahu, sia nan maningga, sia nan maningga, sia nan maningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Bisa. Apak ibu nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo nyo. Bisa-bisa se Ustaz Ristawardi nan mangaji ko, sabab ambo lah duo kali diumuman maningga ko, Bu. Di ma tu, Ustaz? Yo, di Padang ko. Pabilo tu? Ado kawan kami, nyo gadang dari ambo, urang Padang Panjang, namonyo Rismanuddin, gala Datuak Permato. Itu nan maningga. Ambo di kampuang nyo ibu tu, ari rayo, ditelepon di urang Bank Nagari. Bank Nagari Indaruang, cabang Indaruang. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko telepon Buya Ristawardi?" "Iyo." "Tapi ko suaro Buya ko," keceknyo. "Iyo," kecek ambo. "Baa tu?" "Sabanta ko diumuman di musajik ambo, Buya, Buya maningga," cek. Kecek ambo, "Alun lai," cek. "Alun lai," cek, "lai ado jo ambo baru," cek. Ruponyo ndak nyo danga na di urang ko doh, nan maningga tu Rismanuddin Datuak Permato. Nan nyo umumkan Ristawardi Datuak Marajo. Yo urang pakak talingo. Nah, atu nan kaduo, kutiko ibu maningga. Iya kan? Nyo Nyonya Ristawardi, nan kecek urang, nyonyanyo ko ndak takadanga dinyo doh. Ristawardi. Lah diumuman urang lo. Lah duo kali. Bisuak ko kok ado mungkin iyo lah. Ya kan? Sabab umua lah 73. Malah kini lah masuak 74. Ha, tapeknyo nanti bulan Juni. 10 Juni 1952 lahia. Iya kan? Tibo lo bulan Juni 2006 ko, 2026 ko kan lah 74 tu. Ha, di kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, maningganyo beko, jan ditangih jo, padia se lah lai. Urang lah patuik mati je tu. Lah gaek. Kan? Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu warfa' darajatahu fi illiyin." Manangih nak awak lai ka iduik nyo. Labiah-labiah ado jo padusi ko suaminyo maningga, sadang dimandian tu nyo manangih jo. Kalau Allah bakandak, ya kan, duduaknyo sadang dimandian tu. Mungkin ndak tantu pintu tampek lari. Jadi urang mati jan ditangihi, doaan se. Allahummaghfir laha, kalau padusinyo. Warhamha. Bu, suami istri lah rela saling mamaafkan. Kalau ambo kecekan malam ko, padusi bini awak ko gadang jasonyo ka awak, lai ndak baa doh, Pak? Kalau apak kenal jo itu, beko apak ndak kamuah berang-berang ka bini apak. A jaso padusi ko, bini awak ko ka awak nan paliang gadang. Nyo palupo. Jadi, kalau ibu pai ka Banda Buek, lupo nyo mambali pakirim apak. Jan diberangan. Bialah uda se mangayuah sepeda ke lain dapat. Bab itu, padusi palupo ko, ma Ustaz Firman ni. Ya kan? Nan baruntuang tu awak. Iya kan? Di ma latak untuangnyo, Pak Ustaz? Ambo anak ambo nan nomor satu, padusi, tu lancar lahianyo. Pindah dari kurisi ambulan, tibo di depan rumah sakik, lansuang lahia. Tapi anak nan kaduo payah lahia, Pak. Sonsang. Ah, kecek Ibu Darlis, bidan Indaruang, "Tuak, masuak Datuak ka dalam, ya." Bapacik ibu tu ka kuduak ambo, Pak. Sakik bana dah. Anyo nan lahia dulu ko, Bu, kakinyo, cek. Ya kan? Kini nan tasangkuik, nan sakik tu lianyo, cek. Ya kan? Anyo bitu-bitunyo dek bidan. Anyo bapacik, "Maafkan ambo yo, dah kok mati ambo." "Iyo," kecek. Akhirnyo oto ambulan rusak lo, ndak ado ka pambawo ka Padang. Alhamdulillah, lahia jo anak ko, Pak. Pencong mukonyo ko. Ijau tu sarupo taruang babuih. Bab itu, ndak jalan darah. Hanyo bitu-bituan dek bidan. Manangih lah nak. Nyo ndak manangih tu. Ah, kalua tangihnyo saketek. Kini umuanyo lah 46. Badago. 2 tahun sudah lahia tu, baranak lah nyo liek biduo. Nyo lah lupo sasakik tu. Bapak ibu. Ah, sampai limo kali baranak. Jadi urang nan baranak sampai 11 tu, kan, Pak, bininyo palupo. Ha. Kalau ndak palupo lah bini apak, sakali se apak buliah mandakek ni. Mandakek jo lai sakik baranak ko macam. Kalamak di uda tu. Lai tadanga dek apak dek ngecek tu. Ha, lai. Tu ko jan bangih-bangih jo ka bini. Wah, Pak Ji tu. Iyo tu, iyo tu. Ah, nan iyo. Dek palupo. Dek palupo. Jadi, jan berang-berang ka urang rumah. Bu, kemudian, bamaaf-maafan suami istri, alah, lah samo rela timba baliak. Ya kan? Ah, kini awak batetangga lai. Samo jo rumah kami di Perumnas, nan ciek rumah jo rumah ciek lai, tu ciek dindiangnyo. Aratinyo di Minang suyuak bagisia. Kapatang ko kami mangaji ka Kampar, Google ko, Pak, jalan nan dakek nyo turuik ka awak, pi nyo bawa ka Parak Batuang. Ha, tu, Pak. Jadi, tibo di Parak Batuang tu, bakicuik-kicuik lah batuang tu. Ciut, ciut, ciut. Akhirnyo dicigokan, lah habih sambilunyo. Bangko habih. Deknyo bagesoh taruih. Jadi, nan bagesoh tu batuang sarumpun, urang nan badakekan kadang-kadang nan basingguang tu. Iyo. Ha. Jadi, batuang nan tumbuah di kampuang kami di Baso, ndak mungkin bagesoh jo batuang nan tumbuah di Pauah. Ah, jadi, acok awak tu tasingguang jo tetangga. Ari ka puaso ko, "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Balehlah nan buruak jo nan baiak. Kalau nan buruak dibaleh jo nan buruak, lah disampaian dek ustaz ko tadi. Itu samo salawak jo urang tu. Ya kan? Jadi, keburukan orang kita balas dengan kebaikan. Itu surat Ar-Ra'du. Ya kan? Surat petir. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Membalas yang buruk dengan yang baik. Bisa tu, Buya. Kalau amuah bisa. Tapi kalau awak ndak amuah, nan mudah, nan ndak jadi amuah tu. Sia contohnyo, Nabi Yusuf kan samo-samo jatuah cinto jo mandeh angkeknyo. Mandeh angkeknyo cinto ka Yusuf, Yusuf itu lo. Al-Quran manarang tu ndak babuek-buek tu doh. "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Sungguh Zulekha itu dalam cintanya kepada anak angkatnya, dan Yusuf juga membalas cinta ibu angkatnya. Tapi terjadikah dosa perselingkuhan? Tidak. Karena Yusuf ko diingekan dek Allah. Yusuf, nikah jo mandeh angkek buliah. Tapi kalau lakinyo lah mati, idahnyo lah sampai. Kini inyo suami urang, Suf. Iko ndak buliah, kecek Allah. Engkau mundur, cek. Ang ka jadi nabi atau ka jadi kuciang aia, cek. Itulah caro bahaso awaknyo. Ini bapak-bapak ini. Ah, mundur Nabi Yusuf ko. Lansuang nyo bapantun ka Zulekha ko. Pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, kecek Yusuf ko jo bahaso Minang. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, Bu, kariang lautan kito nanti. Ah, kecek Zulekha nyo dek dikendalian setan, eh. Pabilo lauik ka kariang ko, Suih, cek. Waang pandie ko mah, laki den kan ndak ado doh, cek. Itu urang dikendalian setan tu. Yusuf ndak lagi, sudah dikendalikan Allah. Jadi, urang babuek maksiat tu samo dikendalikan setan. Kalau satu takut kepada Allah, tidak Tidak jadi. Ya kan? Ah, jadi dek Yusuf ko dikendalian setan, Yusuf ko mancaliak gendang nan tak baiak, nyo lari ka pintu. Rupo Zulekha ko mangaja di balakang. Tapacik bajunyo di balakang, cabiak. Suaminyo tibo lo di pintu. Rupo suami ko atinyo lah badatak, tapi atinyo lapang. "Ha, bakaja-kaja kalian mah, maledak kompor," kecek suaminyo. Langsuang Yusuf ko nyo fitnah dek Zulekha, ka mamparkosa inyo. Tapi karena dia ndak bersalah, maka dia dimenangkan oleh Allah. Untuak manjago namo baiak istri rajo, dimasuaknyo Yusuf ko ka dalam penjaro. Tapi sudah masuk penjaro, jadi a Yusuf ko? Jadi menteri. Jadi perdana menteri. Kalau Yusuf nan kini, jadi gubernur dulu, ah, baru sudah tu masuk penjaro. Banyak nan baitu kini mah. Ya kan? Jadi, tutuik rasio ko yo, nan kecek rajo ko yo, kito tutuik rasio ko malu awak. Rupo ado induak-induak di balakang pintu, ciek. Induak-induak ko kalau ado curito kan ndak sanang atinyo ndak manyampaian ka urang nah. Induak-induak di Mesir, ndak siko doh. Ah, induak-induak nan sorang ko lah nan mambukaan curito ko kalua, akhianyo samo jo mambaka lauak kariang di ateh bukiknyo, bau asoknyo ko dek angin sakaliliang. Akhianyo urang kampuang se-Mesir tu tahu, sahinggo malu Ibu Zulekha. Nyo kecek ka lakinyo, "Tangkok-i urang ko dah, udah kan rajo." Nah, ini hebatnya raja yang bernama suami Zulekha itu. Walaupun dia itu sudah tua dan dia tidak ganteng, ya kan? Ndak salasai karajo kalau dibaleh nan buruak jo nan buruak doh, Diak. Kini baa, undang urang tu makan pulang, ko pitih pambali, buek samba nan lamak. Urang nan maino awak tu, nan mampagunjiang awak tu, jan dilawan. Undangnyo pulang makan. Hanyo undang dek Ibu Zulekha, 18 urang banyaknyo. Nan mampagunjiang inyo tu. Ibu-ibu nan diundang makan ko, yo ndak lo bautak doh, lah jaleh urang dipagunjiang, datang lo makan ka sinan. Akhiranyo padeh. Ado buah-buahan ubek padeh, Bu? Ado. Antah baa lo kutiko tu, ciek sorang nyo agiah pisau dek Zulekha tu. Jadi ndak baganti-ganti nyo mangubak tu. Samo mangubak buah-buahan. Sadang mangubak buah-buahan tu, Yusuf disuruah kalua. Pakai batiak Pekalongan nan aluih tu. Nyo ganteng, dipakai jo pakai rancak. Iya kan? A nan tajadi. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka memandang wajah Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo, ka-18-nyo. Ndak konsennyo mangubak buah-buahan tadi lai. Wa qatta'na aidiyahunna, memotong mereka akan jari mereka. Ndak tasaik doh, Bu. Jatuah jari ko sarueh ka bawah. Ndak tahunyo doh. Bara gagahnyo Yusuf tu. Dek kusuak mancaliak Yusuf, ndak tantu jari lah mangecek jo lai. Masya Allah. Iko makhluk a nan sagagah ko. Iko ndak urang ko doh, illa malakun karim, ko malaikat ko. Nyo kecek Yusuf ko malaikat. Ah, kecek Zulekha, "Bu, ibu alun sampai 5 minik mancaliak anak angkek ambo lai, lah putuih jari ibu, ibu ndak tahu. Ambo 10 tahun siang malam sarumah jo inyo. Iya kan? Bukan ambo sajo nan kanai ati ka inyo, inyo kanai ati jo ambo. Cuma dek nyo imannyo tinggi, iya kan? Ndak jadi tajadi maksiat. Ba mangko curito ibu di lua, ibu tambah-tambah je. Mamaluan ambo je. Tapi ibu lah ambo maafkan je." Hanyo bungkuih lo kue pulang, nyo bao lo di ibu tu, iyolah. Ah, ini. Ya kan? Ndak ado raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Ah, inilah membalas kejahatan dengan kebaikan. Ka sia sajo ati kito sakik, Bu, balehlah kejahatannyo jo kebaikan, manyambuik bulan Ramadan. Jan dikamukokan dandam. Nah, terakhir, kito samusajik, kito sajamaah bamaaf-maafan. Terakhir bana ambo. Ya kan? Nah. Kami para ustad ko, sajak tadi kito danga, kan nan kalamak di kami, sajo ngecek kan? Iyo, Pak. Ha. Ako ado lo parasaan ibu tasingguang jo kecek kami baduo tadi. Iya kan? Kami minta maaf ka ibu-ibu, bapak-bapak. Lai diagiah maaf kami tu, ah? Lai. Mudah-mudahan ambo doaan sakali lai, mudah-mudahan ustad baitu jo dalam atinyo, "Ya Allah, ampunkanlah kami urang Pauah ko, ya Allah. Ambo lah 52 tahun tingga di Padang, lah 41 tahun tingga di Pauah. Seluruh anak-anak saya dibesarkan di sini, ya Allah. Maka kami semuanya senasib sepenanggungan. Ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Maafkan kesalahan kami. Terimalah kami sebagai hamba yang bertobat kepada Engkau. Jadikanlah anak generasi kami anak yang saleh dan salehah. Jadikan rumah tangga kami rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan rahmah. Dan andaikan ajal kami sampai nanti, ya Allah, matikanlah kami dalam husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin." Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu nanti akan dipimpin zikir bersama oleh Ustaz Sigit. Beliau sudah datang, sehat selalu, Ustaz. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua dan kita sangat dibutuhkan oleh umat ke mana saja pergi ngaji. Mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan lahir dan batin untuk kita bersama. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.